Memnuniyet ve güvenin esas alındığı, kadınların kadınlara hizmet verdiği, samimiyetin ön planda olduğu tek kurumdur. Küçük dokunuşlarla büyük fark yaratan, sonuç ve memnuniyet odaklı tek merkez. En iyi cihazlarla en iyi sonuçları veren tek merkeziz. Firmamız 10 yıllık bir firma ve Türkiye'ye ilkleri getiren kurumsal bir marka. Alice Ezgi Doğan'ın en sevdiğim yanı danışanlarına gösterdiği ilgi ve hassasiyeti aynı şekilde çalışanlarına da gösteriyor oluşu. Alice Ezgi Doğan'ın en sevdiğim yanı prensipli, takipçi ve detaycı olmasıdır. Sağlığa önem veren, hijyenin ön planda olduğu güven ödevi tek merkezdir. İstikrar. İlk günkü gibi bir Kadınların isteklerine önem veren bir merkezdir. Alice Ezgi Doğan'ın en sevdiğim yanı danışanlarımızla aile gibi olmamız. Hayallerime dokunan, geleceğime yön veren, kurumsal kimliğine inandığım tek merkezdir.